Цхьа бахьан дац шоана ламаз ха яхийта вай бокъо йолаш. Цхьа бахьан дац шоана ламаз ха вай яхийта бокъо йолаш. Цхьа бахьан. Керта эгӀаваь саг, жинаш кхеставаь, кегаваь, цунна ха йоде бехказло я. Тхьайса виса вале, сом ца воалаш висав саг тхьайсача. Сом вала бахьан даьд цо, висав из, бехказло я. Бехказло яхар фуд, доккха къа даьр лархӀац из. Са кхетам чура ваьннав, хӀама кхийтта, е давлени Ӏоежа, инсульт хинна, ха яхай ламаз ха, бехказло я цунна. ХӀана, доалахьа ма чу вий ший. ДӀахо цхьа бехказло яц. Хий деце, лаьтта да хьона, йоах, таьма деш де ламаз. КӀалбала кӀувс беце, цӀенача лаьтта дӀа а этте хьаде, йоах хьога. Цхьа бехказло яц вайна ламаз ха яхийта бокъо луш. Из кхета ца деш дукха нах нийслу вайна тахан. Ай, ламаз ха яхар сона, со дӀа лелаш яхьий, со дӀа Ӏоудаш яхьий. Хьалчагӏа да ламаз ха йохийта. Саг йодача, йоагӏача, саг веннача тезет кхыметтел ламаз ха йохийта саго. Ай, тезет, тезет ма дий, вож ма оалий, тезет. Тезет яха дош кхераме дац вайна тахан, хьакхашта даьннад вай. Саг венна моттиг я из. Е из ламаз ха йохийташ волаш воагӏа вай, моллагӏа вар вала йиш йолаш веций иштта? Цун когаметта ила йиш еций вай? Ай, минот яьлча, из ламаз ха яха лелаш ва, из минот йоаллаш вала йиш йолаш ва вай, моллагӏа вола саг, из ламаз ха хьадеккха ца кхувш. ТӀаккха тезет вай кхыметтел из белхаш деш хилча, вайна бехказло яц шоана.